Enerji kaynaklarına zam yapılacağı bazı kesimlerce dile getiriliyor. Kara kış deniyor önümüzdeki kışa. Vatandaşın sobaya dönüşü oldu mu? Soba satışlarında bir artış oldu mu? Yani genel anlamda sobada trend olarak bir yükseliş yok. Bunun çok nedeni var. Elektriği, doğalgaza gelen zamlar aynı zamanda katı yakıt sobalarında kullanılan ürünlere de geliyor. Odunla, kömürle %100 zamlar orada var. Yine demir çelik fiyatlarında bu sene çok büyük artışlar oldu. Onlar yine bu konudaki yani ısı konusunda çalışan hemen hemen bütün metal aksamında çok büyük artışlar oldu. Dolayısıyla yani birbirinden kopuk şeyler değil. Yani doğalgaz aktı, sobaya rağbet olacak diye bir şey yok. Son 3-4 senede yaklaşık Türkiye'de isim yapmış. Bu konuda çok büyük 3-5 tane soba firması kapandı. Büyük isimler bunlar. Dolayısıyla trendde aşağı doğru bir gidiş var. Fakat bunun dışında da şöyle bir şey var. Birkaç sene yoğun kış şartlarında elektrikler kesilmişti. 15-20 gün. Evlerinde bir soba hazırlığı olmayan, doğalgazla ısınmak isteyen insanlar 15-20 gün eksi 3 derecede, 5 derecede ısınma problemi yaşadılar. Dolayısıyla insanların kafasında evin bir kenarında bir soba olsun ihtiyacı belirliyor. Küçük de olsa bir şekilde bir soba ihtiyacı oluyor. Bunun dışında şömine türlü sobalarım var. Oraya doğru, trend o tarafa doğru gidiyor. Yani evde bir şömine görüntüsü hem güzel bir görüntü olsun, hem odun yakalım, hem şöminemiz olsun düşüncesiyle kentlerde, büyük kentlerde oraya doğru bir kayış var sobada. Ana trendde bir yukarı doğru gidiş yok. Yani sorunuz bunun cevabı buysa. Maliyeti düşürmek belki vatandaşın ikinci plana düşüyor. Çünkü elektrik kesintisi olduğu zaman hem doğalgaz hem elektrikli ısıtıcılar kullanamayacağı için bu sebepten dolayı acaba bir sobaya dönüş... İnsanlarda şunu ben gözlemliyorum. Yani bir arayış içerisinde insanlar. Yani çok büyük fiyat artışları oldu hemen hemen her şeyde. Dolayısıyla nasıl ekonomimizi en uygun şekilde, bütçemize uygun hale getirebiliriz sorusunun arayışları var. Bunu yaparken mukayese ediyor. Soba mı kullanayım veya başka bir şey kullansam bütçeme daha mı faydalı gibi böyle bir arayış hissediyorsunuz. Geçen sene fiyatlarıyla karşılaştırsak yüzde ne kadar oranda bir sobalara ve yan ürünlerine ortalama ne kadar bir artış vardır? Var mıdır artış? Ortalama %50 ile %100'e yakın artış var. Şöyle izah edeyim ben bunu. Bunlar genellikle demir çeliğe dayalı ürünler. Ereğli demir çelik fabrikalarının geçen seneki fiyatlarıyla bu seneki fiyatlar arasındaki farka bakarsanız veya demir fiyatları da aynı şekilde %100'ün üzerinde zamlar oldu. Kaldı ki Ereğli demir çelik fabrikaları veya işte bu üretim yapan fabrikalar ürünlerini döviz bazında satıyorlar, dolar bazında satılıyorlar. O günkü raiş neyse TL'ye çevirip o şekilde satılıyor. Hem dövizdeki artış, hem uluslararası piyasalarda ham maddedeki olan büyük artışlar dolayısıyla dalga dalga yayıldı. Özellikle demir çelik sektöründe. Umut ediyoruz ki fiyatların bu düzeyde kalsın ve hepsi aşağıya gelsin. Piyasadaki çarklar çok rahat dönsün, insanlar rahat etsin. Temennimiz bu şekilde olur.